Hello, mga kalagalag. So, mao ngay-an ini an ato aerial shoot san patron sa San Roque. Ayan. So, mao ini, mga kalagalag. Waray ta dayon kahi-upload kay medyo na-busy kit. So, an ako napansin sini didi nga ako pag primero ko po kasi ini siya nga pakasimba didi sa San Roque. So, an ako napansin kadamo san devotees ni Señor San Roque. So, yadi man aton hikukulwan an kanra municipality. Yan. Yadi man liwat didi an sa may simbahan dapit. So, maupay nga patron ngay-an, bungto san San Roque, Northern Samar. Ayan, oho, mao ini. So, an tawo, diri mahulugan sin karayom, ika nga. So, ayan. So, bago ka makapasok, sobrang dami po talaga. Medyo mahihirapan kang pumasok. Pero dahil sa mga devotees, walang hindi kayang gawin. So, ayan. An sa gawas pala po ini, lain pa po sini an sa sulod san simbahan. So, ayan. Maupay nga patron sa iyo ngatanan, bisan kon liwas na. Shout out ko la liwat an ako ka-batch nga ako ginsak-an san pamatron, si Mars Rona. Kabaysay san ako experience, Mars, antes kami ig-abot sa iyo balay. Ngan san, karuyag ko liwat ig-shout out an sa Litos Farm, kun diin nakalibre lat kami san lunch kay pagkadto namo, mag-order kunta kami san kanra marasa nga Caesar salad, an litos nira nga ako pirmi ginbabalik-balikan kan in napakadaak. Ay, libre ngay-an ngada an lunch. O, di ba? Bongga. So, maupay, maupay nga patron. Yan, salamat, Litos Farm. So, yadi kit dapit sa kanra simbahan gihapon. Imdon ta nga daramo an tawo nga namatron ngan san nakapag-alay gihapon. Ayan, so, ig-shout out ta liwat an tikang sa Manila nga nagpakadi, nanguli, kay syempre harayo an kanra pinanggalingan, diri la an tikang sa Manila, sugad man liwat an adto tikang sa iba't ibang probinsya didi sa Pilipinas. Ngan san an mga tikang liwat abroad, o di ba? Hagrayo pa liwat an kanra gintikangan, makakadi la san kanra bungto nga natawhan, di ba? Uy, appreciate ko liwat ini nga kanra palamuti, ito tiyan na kasi pag nahangin, nagtutuyok-tuyok iton siya. Ayan. So, again, maupay nga patron, bungto san San Roque. Ayaw man liwat niyo kalimot pag-share ngan san pag-comment kon naruyagan po niyo ini nga video. Haliputay la kay dadi la kit sini dapit. Ayan. So, kon ato tatan-awan, mabaysay an pagsalin-urog san kapiyestahan kay mahuraw, di ba? Waray po uran. Kasi danay po iton siya nauran in waray siya oras, danay adaw, danay kulop, danay aga pa. So, salamat!